hoff gair Cymraeg i yw anibendot. Hiraeth. Bobo un. Bondi grybwll. Gwenci. Wilber. Moron. Iawn, met? Pen dwmpian. Tryste. Ebyll deudwll. Hudolus. Dyma, fel bydd pawb yn gwybod mae'n siŵr, yn perthyn i hyd, rhywbeth sydd yn llawn hyd. Mae'n rhywbeth arbennig iawn, mae'n hudolus. Dwi ddim yn gyffredin, mae'n rhywbeth cyfareddol. Oh, siawch! Chwarli gwgan. Chwarli gwgan. Champion. Ratla. Gwyliau. Trwmbal. Sbigogles. Porcyn. Gwtch. Cyntedd. Ansfardigaethus. Mana mwnci. Iro. Mae'n dibynnu, achos yn y teulu ni, mae'n swno fel mae'n dibynnu. Teulu!